apiso Riniki Bhuyan Sharma chiri suri isi, 1000 bighas alangli pinang. Itum press meet thang nangkok ma lake lasonlo, kedamtang 30 arnivon isi Rongmongve APHLC amaiphu akehai Mensing Phangcho alangli nelitum Deopani Mandubi area along isi nongno kejopon do, laso nongno aphuthak nelitum kecharjuno dak, lasonsi nelitum thekthekponlong. Lasi laso nongno kejo ke lapuson henlo, haladak nelitum sai chotiki adim nelitum aphan longle kejorji aphansi emne non latum matha bom pu, lasonsi nelitum aphan karbokpon. Lasi alangli konat mesi laso alam kelong ma, laso bostu abangke nelitum aphan alangli lam klar chipi nangji. Athe nelitum isi Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen Phuloni Circle pen nelitum aphan odhikar nangpidet aphi ke haladak nelitum kove sitame eponpo, athe nelitum alongle lo. Lapen hem sita nelitum chikimpo, hem tap tame nelitum kimpo, haladak homestay jongsi nelitum kori thek, dun thek pute hadak nelitum koripo. Non abangke Assam along amun Chief Minister ahem asor aphan alanglitum adai avepin pen alanglitum karbokpon thap abangke, labangke alanglitum diya chong nangji. Athe bang adai avepin aphan adai kipipon abangke lake nelitum sitame kroikre lapen nelitum matha ta mathathe longle kejorji aphan ke. Athe nelitum area nanglitum sitame chinilo, la Kaziranga arai rai bibhinno ajati do, bibhinno dol hongothon do, bonsita ilitum Karbi atum ta isi ajati lo. Ladak kosonsi kedo kethak dun nangji abangke nelitum sitame chini. Alangli isi alam kipu thuta dolang, je longle bang aso ilitum Karbi Anglong alongle ke lake bang aso aphan pilongle, bang aso aphan jorlongle, labangke lake abangphutin a-Karbi sitame chinilo. Lapen alangli chinine ma je kenamji aphansi baideo abangke krungchenlo pu. Lasi alanglitumsi isi akitap otan otansi alanglitum camping ta kedam ilo. Bonsita alangli lahai chemathathepin pen Karbi Anglong alongle amuk laso hem asor aphan kejorji tho pu alang kaningje ke kopi kemathasi alangli kaningje ma. Lasi lake Karbi Anglong alongle abangke jorlongle apak ta. Lapen kejorji aphan sita nelitum area along ta mathathe. Lapen nelitum area lake Kaziranga National Park area lo. Ladak ke tourism a-place binong lo. Bonsita itum Karbi atum henlo Kaziranga along ke jeep safari tame solaidun longle, solaidun thek abang ta ave. Lasi non ason nelitum keklem kedam along, non nelitum hoi hemtap kachikim, nelitum aphrang ke hemtap do, non sita kimji. Lapen nelitum business ta lahai resort pini ni anke nelitum kemathadun un-e. Lapen homestay jongsi mame doji pulote homestay ortho mane pilo, methang kedo ahem alongsi nelitum alohi ta chakponpo, padoponpo, laso ortho mati alangli la bujije ma. Lasi neli methang alongle alongsi nelitum bang mame jongsi, mame a-tourist, mame a-guest jongsi nangjuji aning hangte nelitum hem kecho a-an, ahan a-an, a-ok a-an, kangmoi han punoi, hen han punoi, nelitum traditional kecho han cho, nelitum kecho ateng pachopo pajunpo. Haladak jongsi guest aning hang pen nelitum aphan, ho, la an apoisa lo, la han apoisa lo, la tui nangthem ningvesi kebe apoisa lo pu la alanglitum le nangtekanglo pute lahelo mati ning kangsam. Laso aphansi homestay pu mati. Lake ha Riniki Bhuyan baideo ke alangli ke ladak nangklemkle. Lake alanglitum penta guest mo, alangtum ta resort do, guest nelitum penta mo do pute nangpipo. Laso alam anvet. Haladak non nelitum Deopani Mandu Bey, Gobin Rongphar, Thengku Rongphar, laso area atum ke haladak ke inglong kejoi pu nanglitum tin nangnelo hadak ke. Gutei keklem bomlo, sa ke abang ta dolo, ingtat ke abang ta dolo, bithi ke abang ta dolo, komola ke abang ta dolo, nimu ke abang ta dolo. Alangli kejutsi isi alam ningje dolang. La alangli konat masi kaningje ma, labang ta pine. Je alangli pulo 1000 bigha alongle kejor aphansi latum chesik bomlo. Jongsi Sir Tuliram Ronghang jongsi keklemji aning hanglo pulote 1000 bigha kali, 2000 bigha ta piji pusi pu. Lasi 2000 bigha alangli kipi Mandu Bey Gobin Rongphar area alongle 2000 bigha kipiji pu. 2000 hectare pune pine alongle kipiji pu alangli namsi ningje ma. Nelitum ke Prime Minister Modi sir le nanghang sita nelitum ke longle pithai avelo dak ke. Lapen Himanta sir le nanghang sita nelitum ke pithai avelo. Tuliram Ronghang sir le nanghang sita pithai avelo. Alangli pachipina. Lasi lason alam alangli kaningje abang ningje nangne mati. Ladak arong arat do, rat atum pen chingvaisi bang piji, alangli pulo 2000 bigha piji. Konat pen adhikar si alangli 2000 bigha pipo. Alangli non kedo adim ta alangli si pu kali, border ke aphansi alang nelitum pen ke defense nangji ma, nelitum chechini. Alangli inut leader amonit lo pulo tangte non kedo bom ahem ta alang patta do ma ave ma. Lata alang ri amtha nanglitum enquiry tha. Logote alang kedo bom ahem ta PMAY ahem, group housing, inut phangcho hem, hemipi ahem si kedo ke alangli halata. Ahemipi atum aphangcho hem asor amen ke Longkesor Phangcho pu. Longkesor Phangcho chevoijuilo, laso hem abang khali lo, la alanglitum Hidipi Riso chedamjuilo, alanglitum si ladak ta kedo. Laso patta ta alangli kuri pima, kuri pipe ma lang amtha. Alangli jongsi la-an border aphan, border arat aphan alangli chinghon pulote. Lasi nelitum aphan penang an nong kejo dolo Karbi Anglong angkangpi along. Bonsita labang ke nanglitum sitame enquiry tame abangphutin ladak nelitum asor, Gobin Rongphar asor, Thengku Rongphar asor dolaplo, je komat alongle si komatne amonit chojordet unji. Abangphutin ta patta dore, neli jongsi mami alongle chojorji pulote, kejordun ta neli ta neli longle ta chejor longji ma longle ma Karbi Anglong longle ke. Lapen kejorji kali nelitum ke kekhang dunloklo. Non Kaziranga a-border along chedaitet arong Rongsuri do. La Rongsuri angbong pen ke nelitum Mandu Bey arong, Gobin Rongphar arong, Thengku Rongphar ta, lata, la Rongthom ta, la Kaziranga a-border along kedo arong lo. Lapen nelitum border daitet nanglitum langnoi. Komatne Okhomia atum ta bang alangtum adim chedovet. Muslim atum ta bang alanglitum chedovet. Arleng ilitum Karbi area an ke non anta itum Karbi atum chedovet lang. Ante la nelitum border kacherai kalilang ma. Border along chepangtang kalilang ma. Pini border kisuman alam pulo council asor border along pangtangdundedet. Border along klemdundedet pu. Alangtum la tarbok. Border along ke first kachepangtang nangji ke local kedo arong amokha, locality atum si first chepangtang nang. Hoi nelitum, non nanglitum 99% nelitum la Rongthom arat abang ke lason lo. Nelitum hem rit abang ke Nagaon district along si longle dolap, patta ta. Biri bithung abang Karbi Anglong. School pini neta nelitum Karbi Anglong. Vote kejok ta nelitum ke Karbi Anglong. Ta nelitum aphan pini plains district, Nagaon district pen ta hampar ave. Golaghat district pen ta hampar ave, Kaziranga pen ta hampar ave mati. Nelitum chedo thip, chepangtang thip. Athe pi pulo nelitum pu Nagaon district neta patta kelong nelitum ke 1912 pensi nelitum ke la hem rit non kedo patta mokha ke nelitum ke kelong. Lake Nagaon along circle office nanglelelang, DC office nanglelelang. Sibsagar kedo ahutsi lahai patta ke nelitum ke kelong. Ante la-an abari marong. Nelitum mame aphan longle jordet, mame kengsang aphan, mame parok so aphan longle jordet. Nanglitum enquiry tha. Nanglitum longle lagi. Te la nelitum border along itum kepangtang kalilang ma. Lasi border along jitiya niki un-elo pu-an miti ke council asor aphan, officer atum aphan kehangsi kepangtang nangji. kaita la political amen pen Tuliram Ronghang sir aphan ke sorsar council thor aphan kangton, laso abang ke nangne. Alanglitum te son dak ke kimi akam keklem do mati. Kalima. Lasi non nelitum homestay non kimpo. Nelitum 20 jon ya osomar alongle do. Halatum ta kimpo. Halatum ta alanglitum ta la-an rat along chinghong pute homestay area along kisuman viewpoint doji. Halaso viewpoint along nelitum ta latrine urine ekta APHLC rong mongve, Socheng Dhenta president, amei phu amendment alangli ta ekta nangpidun noi. Alangli ta nangrapdun melo ke. Lapen Tuliram Ronghang sir along ta nelitum choningri ami. Nelitum viewpoint along ekta do, ladak waiting shed ihum, traditional waiting shed ihum nangpi nangji pu nelitum hadak choningri ampo. Ante lasi alangli nangcherai indet tom alongli. Latum ta Karbi Anglong along ta. Lasi kehang keret, chohang dam choningri dam pen nangkerap abangphu atum ansi longle cherai laplo pu labang ke ilitum kematha atum si kechokche ma pusi nelitum kematha dam. Lasi neli pini ining kejangje kali, alangli lahai abang ke inquiry pamesi Phangcho Sangho kehai seta alangli mane pherangke amei along sitame pachedat seta pachedat nangji pulo. Non nelitum ning duklo, non nelitum keklem prai keklem atum ning che-oi ronglo. Je ladak pen nening ko-an ne nelitum hopta alongsi nithom nithom ke nelitum ladak akam cheklem. Nithom nithom abang ke methang kecho kechun aphan, biso so chelani aphan si kam choklem. Nithom te nelitum methang methang si kam cheklem na. Laso keklem kedam along nangkepabopdun ke non Phangcho Sangho alangli henlo. Mensing Phangcho, APHLC Socheng Dhenta along amei phulo pusi alangli pu. Lasi alangli lason kalili kalanglang alam abang alangli nangningjedundedet nangji. Lapen nanglangdun noi, nangrapdun noi. Lapen alongle ta Anglong amen ta alangli chinine. Alongle ta ruthe. Ruthe kali, nelitum keklem ke Chekso Anglong si nelitum ke keklem. Lapen Thilu Anglong, Inglong Thepo. Ruthe apart le belek, Chekso apart le belek, Sibo Bheti apart le belek. Nelitum Mandube arong Kapuri alongle ke, nelitum ke Chekso, Inglong Thepo, Thilu Anglong lahenlo. Kipi-an alamthe kadokave alangli ta lahai puthot chokchedetlo pu alangli tame chikubirthu asonte rat atum along rat atum sitame aning arongpo lapen keklem kedam atum sitame ansose alangliphan ta akiru piye pulo, lasi neli lamthe la-an sing sen to.